Хабаровскай куоракка ыытыллыбыт Приамурье 2014 регионнар иккардыларынааҕы атыы-эргиэн промышленнай дьаарбаҥкаҕа Саха Республикатын аатыттан Амма улууһа кытынна. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын хас да тэрилтэлэрин ортолоругар Амма тыа хаһаайыстыбатын астыыр-үөллүүр тэрилтэтэ быыстапкаҕа ситиһиилээхтик кыттан түөрт кыһыл көмүс мэтээли ылан үөрүү-көтүү үктэллээх кэллэ. Хабаровскай куорат килбэйэр киинигэр регионнар икки ардыларынааҕы промышленнай атыы-эргиэн дьаарбарката үгүс кыттааччыны түмпүтэ. Быыстапкаҕа республика оҥорон таһаарар тэрилтэлэрэ уран тарбахтаах маастардар үлэлэрэ турбуттара. Маны сэргэ Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива арыы, сыыр, отон барыанньатын, Амма уутун дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарбыта. Куорат олохтоохторо тэрилтэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйатын сэҥээрэн, хамаҕатык атыылаһан, тэрилтэ бу быыстапкаҕа ситиһиилээхтик кыттан, түөрт кыһыл көмүс мэтээли ылан үөрүү үктэллээх төннүбүтэ улуус эмиэ биир улахан ситиһиитинэн буолар. Ордук хаачыстыбатын наһаа хамыһыйа хайхаата. Атыылаһар дьоннор даҕаны ордук сөбүлээтилэр. Биһи туох да буккааһа суох натуральнай продуктаны сии олорорбутуттан кинилэр этэллэр оннооҕор бу маннык продукцияны биһи биэһин сылларга сиир этибит дии. Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива 2007 сыллаахтан тэриллэн улууска эт-үүт бородууксуйатын оҥорон таһаарар биир тутаах тэрилтэнэн буолар. Кооператив күн бүгүн биэс арыы сыахтаах, аҕыс үүт собуоттаах уонна үс молокоприемнай пууннаах үлэлии-хамсыы олорор. Дьаарбаҥкаҕа ситиспит ситиһиилэрэ тэрилтэ үлэтэ күүстээҕин, таһаарыылааҕын өссө төгүл дакаастаата. Уже биһи этикеткабыты рин сыһарыахпытын сөп, уже международный я маннык туохтаах буолар. Качествота үчүгэй диэн. Этикеткабытыгар сыһараммыт уже ханна баҕар атылыыр кыахтанныбыт. Онтон Хабаровскайга олорор биир дойдулаахтарбыт бу көрсүһүүттэн үөрэн, дьаарбаҥкаттан дойдуларын арыытын, аһын-үөлүн атыылаһан астынан тарҕаспыттара. Онтон атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар элбэх сөбүлэҥ баттаммыта, салгыы үлэ-хамнас өссө таһаарыылаах буоларыгар кэскиллээх үлэлэр түстэммиттэрэ. Тамара Бочугурова, Лия Станиславская, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.